My country people, Naija people, una no dey fail me at all. But why? Last week bin be my brother Moses Bliss. This week now don come be my sister Mercy Chinwo. Wetin dey happen? Eh? My country people, people don dey doubt the physical looks of Mercy Chinwo's son after she don come reveal the baby's face. Una remember say since Mercy born pikin, nobody bin see the pikin face. Na only dem and family. The pikin face no bin enter social media. Just day before yesterday, abi yesterday night, the way the pikin face appear for social media, they don come dey ask plenty question o. Say who really be the father of this pikin? Abi godfather of this pikin? Because this pikin now don come resemble another person. But me o, as a person o, I think say when you stay very close to person, understand, wey waka with belle, if the person born pikin, e go resemble you. You know, of lately, Mercy Chinwo don dey feature Nathaniel Bassey, and Nathaniel Bassey too don dey feature Mercy Chinwo's son. Na why this pikin come look like Nathaniel Bassey. Na my own take be that o, for this picture wey country people bring come internet o. You don see the picture of this baby. You don see Nathaniel Bassey, wey be gospel singer too, wey dey follow dey sing like that with Mercy Chinwo. You don see the pikin picture. You don see Mercy Chinwo's husband. You don see Nathaniel Bassey. Wetin be your own take for this picture? Because me, I feel say when you are close to person, at least pikin suppose resemble you. But this one wey dem come dey talk about who be the father, abi who be the spiritual father, abi who be the stepfather, abi who be this, who be that. Me, I no go understand again o. Now, our country people wan put fire for person marriage, but God no go gree, because this marriage is barely a year plus. God no go gree for those people wey dey go dig pictures for internet comot come. Mercy Chinwo is a born again Christian. The husband na pastor. Nathaniel Bassey is a born again Christian, gospel singer, gospel family. So I no know why people go come dey think this kind thing. I no even know wetin dem dey think. You know wetin dem dey think? Why person go come begin come dey ask who be the stepfather, who be spiritual father, abi who be the papa of this pikin? So person pikin no suppose resemble another person. Why una go dey think like this? Una no dey go church? Are you guys sinners? My people, wetin be una take on this picture? But no be lie, this pikin resemble Nathaniel Bassey o. This one no be lie o. I know say Mercy na my sister, but this pikin resemble Nathaniel Bassey. But normally, just like what I said, they have been close to each other. Even when Mercy Chinwo be dey waka with belle, they dey sing together, they dey feature themselves, going to studio, shooting musical videos, all those things is enough for this pikin to resemble Nathaniel Bassey. Na my own take be that o. But I no know why people come dey think the way dem dey think o. You, wetin be your own thought on this? Wetin you think about this picture wey this pikin resemble this person? Wetin you think say, okay, first, do you think this baby resemble Nathaniel Bassey? If yes, now my question na say, wetin be the reason why this pikin go come resemble another person wey no be the papa of the pikin? Wetin be your own take? What do you think about this picture? Because for me, I don talk my own o. You talk your own so that we too, we go learn. If doctor don watch this video, abeg, doctors, una dey get high IQ on things like this. Abeg, enlighten us, put us on, make we learn one or two from this picture. Abeg. Gracias.